Pak, Pak, dan tadi mencari ama, Pak. Ini main kuah, Pak. Padang, lele sebenang, Pak. Lai, Pak. Di mana Padang? Di Lumpur Batuang, Pak. Ya lama maaf deh. Woi, woi, Iya dah. kemari deh kau. Mang ada. Iya main kuah kau tadi. Siapa ngecehan? Ikut keram dia, wah. Tidak ada kan sudah. Akhirnya berangkat kau dari rumah kau. Capek, berangkat kau. Pak, Ada. usah berang-berang. Bagaimana kamera dia? Beko, sawan apa datang? Semua gara-gara apa? Amak tiri den nan apa dongkak? Manga pulau wak den wak ang salahkan dan usia bini dan dek membela wak ang tuban nanak indah manenggang ang tonge den naiko ang lapeh tangan ini kurang ajar ya. Pak, dan sayang ke apa? Sayang tapi yang sabarkan gosip. Dan dak dio bini apa rang baga. Tapi dan kini yo manya sapa. Dia larang baga tapi dan punyo ama. Wa ang lasaki sabana saki pado den lulu anca den gigi baru kadape raso babini de parangai wa ang bini den lari kini wa den alah marando bini den lari di sanjorayo sure tanah den nyoba pulo cukui kini waden maraso lalimo kali gagal sadonyo bini den kancang kaharato Pak, soba, Pak. sabadang iko gara-gara wang Jangan lupa ngijo, Pak. Kumbang tak seikuir, Pak. Semua tak sekangkai. elai jalan dia mendapatkan nama tiriangan kapatang gua itu jo jauhi dengan bi Bisa cari cedera yang baru, Pak. betul ganteng apa gua padang ya. Iyalah, apa kan ganteng tuh? Itu ya tuh. Iyo, gaib tengah, Pak. Ada tuh, uang yo sampai sama popor dia. Sudah dan angam buang atau dan namtan sejadi-jadi. Haha, tentu lah yo. Pak, usah berang-berang. Dah lah. Beko, sawan apa datang? Ubah ke petang kali lele dole nak. Lai, Pak. Semua gara-gara apa? Amak tiri den nan apa dongkak? Manga pulau wak den wak ang salahkan dan usia bini dan dek membela wak ang tuban nanak indah manenggang ang tonge den naiko ang lape
Tunggu.